Jotono no lamsogo ani o YouTube channel Grow Up o. O YouTube channel o je video rok tong, norok jodi nai tongkha khe norok doti no and belai kwlai khe kaham khe man thanai. Abagwi nai tongdi o channel no. Norokni puila video omo, hai khe ba norok ani channel o kwtal hwnkhe ani o channel o norok subscribe khai rwdi teibo kwbangma videos rok naina bagwi. Tini o video ang nokno sanai kwnwi kwnwi omtwi hai important rules, je rules rok chwngno help khaio direct to indirect o convert khainani. Phaidi hinkhe kaisa bai kaisa naithang laino. Puilani rules wngkha, rules ni logi logi chwng example bo nainai, haikhe chwng teibo easily muitu bo narwk mannai. Rules ni first rules chwng tini je nainai bo wngkha jephuru reporting verb, o reporting verb jephuru present tong, present, hai khe ba sai mano future. Jephuru reporting verb present hai khe ba future tense oro tong in the form of present tense hai khe future tense o tongnai, aphuru chwng bahai khe direct to indirect o convert khainai, abo chwng tini chwng nailainai. Kaisa kok important oro note norok muitu narwk rwdi, jephuru if the reporting verb is in present tense or future tense. Ai kaisa khe tamo wngnai, the tense of the reported speech does not change. O kokni meaning tamo khe jephuru chini o reporting verb present o hai khe ba future o tongnai, aphuru je reported speech, reported speech wngkha jeta inverted comma ni bisingo tong, abo o tamo kunu phano change wngya, does not change. Phaidi hwnkhe tabuk example nailaino, example naikhe teibo kaham khe norok bujiwano. O rules ni puila example wngkha, example 1, mother says, comma, inverted comma, tea is ready. Ama saka cha wngjak. Hinkhe chwng sai mano, mother says, puilani portion same tongnai, inverted comma ni jaga phaikhe that, tea, tea no tongnai, cha no to tei chwng kunu khaimaya, tea is, is no tongnai, because chini reporting verb present says, abagwi is tei ready to ready no tongnai. Hinkhe mother says tea is ready. Bono invert khai phuru khe tamo wngkha, mother says that tea is ready. Tamo wngkha just that omo siming no add wngkha. Tei kunu phano wngya. Number 2, obtwi hai rule ni tei kaisa nailaino, Asha will say, Asha will say, Asha will say the sum was difficult. Asha saka, o ongko belai difficult, belai kutuk. Hwnkhe bono chwng bahai khe indirect o khaiman, Asha will say that, present o, that the sum was difficult. Nukha na oro bo just that simi no add wngo, tei kunu phano change wngya. Amtwi haino tei kaisa example naina laino, Ram will say to you, comma, I am honest. Ram saka bono ang honest. Hwnkhe bono chwng tamo swiman, Ram will say to ni jaga chwng swimano tell. Omo agini video no ang nokno sajak, say to ni jaga hwnkhe chwng tell achuk rwnai, says to ni jaga hwnkhe tells, said to ni jaga hwnkhe told. O jaga say to, o jaga say to, abagwi chwng swikha tell. Ram will tell you that he, Ram chwla, abagwi I ni jaga wngkha he, am ni jaga wngkha is, he is honest. Ram will tell you that he is honest. O jaga tamo wngkha, say to ni jaga wngkha, tamo tamo change khlai nailaiano, tell, I ni jaga tamo wngkha, he, tamni he wngkha, because Ram bo chwla, khe chwng nokno ang agini sajak chwla hinkhe he, bwrwi hinkhe she, abagwi I ni jaga he wngkha. O rule ni no tei kaisa example naina laino, number 4. Your friend will say to you. Your friend will say to you, "It rains heavily." It rains heavily. It rains heavily in Shillong. Your friend, nini dol saka nono Shillongo watwi kwbang wao. Hwnkhe omo chwng bai khe indirect khai man. Your friend will say to ni jaga chwng rwnai tell. Your friend will tell you that it, it to it no tongnai, it rains heavily in Shillong. SHILLONG. Hwnkhe oro tamo wngkha, oro say to ni jaga wngkha tell, tei inverted comma ni jaga achukha that. Tei kunu phano change wngliya. O charta example bai nukkhwna, norok bo bujikhwna je jephuru reporting verb, jephuru present tense, hege ba future tense tongnai, aphuru tamo change wng. Next rule, abo nai nailaino, bo wngkha jephuru chini reporting speech, jephuru chini reported speech, reported speech wng chini o jeta inverted comma ni bisingo swijago, abo wngkha reported speech. Jephuru o reported speech universal truth, universal truth, hai khe ba saimano religious truth, dhormono twiwi, hai khe ba saimano chwng historical truth, hai khe tei kaisa wng mano proverbial truth. Jephuru chini reported speech o charta ni bisingo jebo kaisa wngnai, universal truth, hai khe ba religious truth, hai khe ba historical truth, hai khe ba proverbial truth. Aphuru chwng tamo khainai, bahai khe chwng direct to indirect o twlangnai, abo chwng tini o rule o nainai. Hwnkhe a case o khe tamo wngnai, a jephuru khe tamo wngnai, jephuru just omo norok muitu narwk rwdi. If the reported speech expresses some universal truth, religious truth, historical truth, or proverbial truth, its, aphuru tamo wngnai, its tense undergoes no change. Boni tense tamo wngnai, aphuru boni tense, boni je tense tongnai reported speech ni aboni kunu phano change wngya. No change. Omono wngkha o rule ni main. Jephuru reported speech universal truth, hai khe ba religious truth, hai khe ba historical truth, hai khe ba proverbial truth wngnai. O charta ni bising jebo kaisa wngnai, aphuru chini je reported speech ni je express o je tense tongnai, boni kunu change wngya. Hwnkhe phaidi tabuk kaisa bai kaisa khe example nai thangano, hwnkhe norok kaham khe buji manano. O rules ni example 1 kaknai naileno. The teacher said, the teacher said, 2 and 2 make 4. Teacher saka 2 by 2, that means teacher saka 2 by 2 bwswk wng, 2 by 2 4 wngo. Omo to kubui no. Omo agi phuru bo 2 by 2 jug khai khe 4 wngo. Tabuk bo 2 by 2, 2 4 hai khe romdi 50, 50 years, romdi 100 years, romdi 500 years, 1000, omtwi kwbangma din tong phano. Jeswk phano din baluk tongthwng, jeswk phano sal, year lai tongthwng. 2 plus 2 always 4 no phainai. Hinkhe omo kaisa universal truth. Omtwi hai rokno hwno universal truth. Bangla bai khe jeno hwno chirantan sotto. Kun somoi phano bodolok jaiga universal truth. Bo agi bo omtwi tongo, tabuk bo omtwi haino tongo, ulo bo omtwi haino tongnai. Borok kunu poriborton, no change. Abtwi rokno khe universal truth, a universal truth rok phuru khe chwng bahai khe direct to indirect convert khainai. Tak o example naiyano. The teacher said. Omswk jora to same no. Inverted comma ni bagwi phaikhe that, the teacher said that 2 and 2 make 4. Just oro tamo wngkha, oro just that, o that siming oro add wngkha. Tei bad baki bebak agini haino same torok thangkha. Oro nukho na, the teacher said that 2 and 2 make 4. Oro kunu phano tei change wngliya. Next example, example 2, the priest said, "Love is God." Hingke aphuru chwng tamo swinai, omo universal truth, omo khe religious hinmano chwng religious universal truth. The priest said that love is God. Nukha, oro bo chwng nukha, tamo just that simi no add wngkha. Next example wngkha, my father said, comma, inverted comma, man proposes, man proposes, comma, God disposes. Omo universal truth, hingke aphuru chwng tamo swi man, my father said that man proposes, man proposes, God disposes. Oro bo nukha na, oro tamo wngkha, oro just o that bo siming no oro bo add wngsukha. Ko example 1, 2, 3, omo the no clear wngkha na nang concept, jephru chini reporting, jephru chini reported speech, omo tamo jephru abo universal truth, hai khe ba religious truth, hai khe ba proverbial truth, hai khe ba historical truth. O charta ni bisingni jebo kaisa wngnai, any one wngnai, aphuru tamo wngnai, aphuru reported speech o kunu phano change wngya. Omo khe chini tinini rule 2. Phaidi, hingke abono karwi pho tei koyekta example nai nailaino. Asha said to me, Asha saka ano, he is wasting time, wasting his time. Asha saka ano, Asha saka ano, bo boni somoi nosto khai tongo. Omo inverted khai tamo wngnai, Asha said to ni jaga wngnai told. Asha told me that he, oro reporting verb tamo told, abo is ni jaga wngnai was, he was, tei bad baki bebak his ni jaga wngnai tamo his no. Asha told me that he was wasting time. Reporting verb told, abo is ni jaga tamo wngkha was. Tei bad baki bebak same no. Next tei kaisa example nai nailaino. You said to me. Nwng saka ano, you are not my best friend. Nwng saka ano, nwng ani best friend ya. Hingke oro de bo, you, borok masa, bo saka ano, omo khe ang romdi, me, bo saka ano, ang, ang means oro you, o next you, ang, you, bo, bo saka ano, nwng. You are not my friend. Hingke o you oro wngkha ang, ang boni, boni sabo oro o you, ang boni best friend ya. O bujikha, bo saka ano, you said to me, bo saka ano, nwng, mane ang, nwng wngkha oro ang, ang boni dol ya. You are not my best friend. Hingke phai omono bahai khe khainai tabuk nailaino. Indirect o khaiphuru khe tamo khe khainai. You told me, said to ni jaga phaikhe told me, inverted comma jaga that you told me, you, oro you wngkha ang, abagwi I was not my wngkha oro bo your best friend. Tamo naidi, you told me that, nwng saka ano, ang, I mane ang, chini Kokborok to I, ang, ang, your, your wngkha nini, ang nini dol ya. So naidi, meaning same no tongkha. Direct khe tamo saka, you said to me, nwng saka ano, nwng ani dol ya. Or you said to me that I was not your best friend. Ang boni best friend ya. Tei kaisa example naina laino. The teacher said to me, you should not disturb him. Khe bono chwng bai khe swinai, the teacher said to ni jaga wngkha told. The teacher told me that I, or you wngkha ang, I should not disturb him. Oro just tamo wngkha, oro said to ni jaga wngkha told, said to ni jaga wngkha told, you ni jaga wngkha tamo, you ni jaga wngkha I. Tei bad baki bebak same no. Khe I think norok kaham kheno buji khna. Next. He says to me. He says to me, Mohan will read this story tomorrow. Bo saka ano Mohan o story no porinai khwna. Hinkhe bono chwng bai khainai he says to ni jaga nai tells. He tells me that Mohan, Mohan, oro reporting verb says a bagwi tamo will, will no tongnai. Bo tei would wngya, jephuru past aphuru se would wngnai. Mohan will read this, bo o this bo this no tongnai, bo that wngya because reporting verb past ya. This story tomorrow. I think dong pusi ma khana jephuru reporting verb past wngnai, aphuru se romdi reporting verb past wngkha aphuru tamo khamu this bo wngkhamu that and tomorrow bo wngkhamu the next day. But o case o reporting verb bo past ya, a bagwi omorok oro apply wngliya. Next, tei kaisa nai manano. My brother says I cannot help you now. Khe boni indirect chwng sai mano. Omo thaisingo khaimani kisa abo twi haino, my brother says that, my brother, brother to chwla, abagwi he, he cannot help me, you wngnai me now. Because ano help khai mani sai tongo abagwi me. Tini ni bagwi aswkno. I hope tini o video norok kaham kheno swrwng ma khna. Omtwi hai kheno ani o video no nai tongdi norok. Omtwi hai khe nai tongkha khe norok easily oro jeto rules tongmani bobo sai manai tei bono bahai khe apply khainai, boni uses, boni application omo norok easily no muitu bo torogano tei kaham kheno exam rogo boni apply khai manano. Tini ni bagwi aswkno. I hope norok jotono tini ni o video o kaham kheno buji ma khna tei kaham khe bo swrwng bo ma khna. Video ni end tak jora naitongma bagwi jotono no hambai.